wazalendo watukufu wa Komori, rahma na amani hujiha nyu nazimwendeleni. Dube hazento saza salamu rambi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwezi taifa la Komori, kwezi wa Komori mjundobo nze nanu wa jundobo ndani ndukaya rijabanu ki surwa ya zauranyi ya washkomori si ukansi banu hadzina la mwana mkomori ewange wajibu haujabanu rijeri wonese fikra za hatu kuliho si maranya wa Komori. Erisala inu tijabanu njendrongoze ye parti jua. Parti jua ikao Komori utujua ukana e parti jua inde parti kao ihana mamilita wenji. Shangari juzi sao wananyasi wa he parti jua hoji mlifu hanyi. Eba abanu ngamrambu wao izo o wananyanyi walo harumaze ntiza ulimengu izo ikaundo warendao. Na mwende maone harumaze ntiza ulimengu haina ntikao irengwa ni diktatori ngam aminuka naze parti izo zoka ansi hoji mlifu wa heze parti pia ikaundo ziloke nyume naezi ya diktature ili wanduwa wananiyo. Ewa ngeti jani mrongoze ninyi wananyasi wa he parti jua ya ukaya eba eza abira kazi jamsomani wananyasi wa he parti jua lasina masikitifu madziru haku haukana inde parti kao si usubutira mba ukana ngiyo na mamilita sha ngarjuzi sa ukana eba nuye mamilita wahanyu wanuandu wahenda haruma misutu ya voti bahi sheka mdhulumiwa ya ntsima milita ya ushinda ya juhe ya shemeze ya wane neze hakika ndo wadhulumiwa. Ebanu wananyasi wa he parti jua ni risala inu wa Komori na muipartaje haku ili owandu wa he parti jua riwalamwe bayo wajibu riwalamwe haukasi wana wa Komori si maranya wa Komori. Ebanu lelo inu wananyasi wa he parti jua eza abira kazi jamsomani. Ebanu baunundo wakati ya ukana kwezi wananyasi wa he parti jua ya ukana lelonga mmonao haina usikunga mundrao haruma mabavu mwehensi coordination na banu coordination zinu zinwanduze hansi ekawa ndungwanzo wende haruma voti. Shana mneleze wananyasi wa he parti jua ebanu mwende haruma voti kadunga emdhulumi wa kadunga jelelo hukaze mbio za hanyunga mwendo mwafanye mwehensi za coordination bali hata mdoka na fikira za ukananga mdoka ufanya kongre ya umasikitifu madziro rijari mla umweni ni wandu wa he parti jua mkeradhi ba kartsuwa ne masulaha ya ukaya haina usiku mtu wajihunda haruma mji la ukanga mfanyo coordination za wehansi mru fulani wabavu fulani na mru fulani wabavu fulani na mkeradhi wananyasi wa he parti jua rijari mrongozeni rimwambia nukana ebanu namnaje ne masikitifu madziro ikaungariwe nao haruma e parti jua ebanu e parti jua mwananzo ya zalwa banu mwana hindi na mjebanu mreleze banga rambu wao kana hama ngabo mwana yanzo ya zalwa haruma e parti jua au kaya karando anzarangalie bwa Komori. Ebanu lelo inu hakika ya Mwenyezi Mungu haruma e parti jua haina usiku wakati wajoka hambangu anzo wafanye kongre ili waonesha wiri la ukanawa wanenemba ezinu sha yabo ikabaruani hamba ketsu fanyishia yabo ndiso ketsu fanyishia ebanu metra Mahamudu jana wakahanza urengensi inu ngendese eba kweli metra Mahamudu joshinda wende sensi inu no abo hushindwa na wende parti ebanu Dr. Salimu ukanza wende sensi inu ebanu lelo hujwanza wende sensi inu no abo hushindwa na wende parti
ebanu ngamanzo mribe henda ubinyondo wa party jua na banu na mkera thini wananyasi wa party jua babanu haina nrongozo ntipia za jiri banu zinu nyide mwazitsaha ukana mkaujua azali woi mumja mumrahoriho beti salama ngenyi wandu mamrahoriho wananyasi wa party jua ebanu kamjashinda mwelewa ukana inu nyoshi waka makandida wararu kwezi wananyasi wa party jua no mwamba ukana ngamtsawawe nyoshi waka makandida wararu mwamba ngamtsawawe nyoshi lelwe nyoshi juhange mumaoni na banu hena ziri hundrao zonti pia zinunda nyibo party jua haukanyide mwashangiriye mwanadamu hoyi sha yojo kiri mruha birwa besha mruha elewa sha mru jo wirwa yabongare elewa okananyi wananyasi wa party jua zetamburi zihundrao lelo yinu ndanyi wananyasi wa party jua yabongengari mtsahawoni wananyasi wa party jua mrensi suala la ukananga mwehonsi yo koordinasyo ba koordinasyo zinu wanruka nsi wazipanga namna wanru wajoka henda haruma voti ebanu nyinga mfikiru kananga mwendo haruma voti za 2029 ngamfikiru kananyi party jua ngamjoka hunda voti ba mzi mnikiwazo na nyinga mmonao kana mwende haruma voti metra mahamudu hunru habohwa party jua mlala msiuha Dr. Salimu hahunru voti habohwa mlala yabo msiuha yabo lelo inu kwezi bo baruani bo mahamudu wene party jua kweli inude namna ukanale lelo inunga mjomre hensi za mdori fanyilia ya ukananga mwendo mwe hensi koordinasyo bel hata mjema nzokenga mjunjilia nao mpange kongre singara mbawe ke kongre yo ngarijo himenya simarahia ngarijo menye kongre ya party jua hiyo haukaya unutsido wakati ya ufanya kongre unu wakati ya ukana mkensi mfikiri namna ajeri jotowa embezi inu hizo ndizo abidike lelo mkensi mhadisi haukale lo inu party ya munyibaraka ngiyo yabo isufu Muhammad bwana nge yabo komasa barindi ni party jua mjivurao haruma wanazikundi no mwambanga mwanao na izimbi na mrambi ye mwananzu ya zababa kwezi wananyasi wa party jua inuri sala ya ujani mrongozeni ba no rilembelea na nyide mjikaza ukana nganyina party nganyina mamilita shangar josu butirambi ukana inu party lona mamilita watsona mradi kwezi gekwezi watukufu wa Komori inu wajibu holi wanga riko zao si wana wakomori riko zao etwa maya rikahili ndani party jua karina ujua jerikensi ba nurdamba garifanyao kongre na wehansi koordinasyon na sikarti na bezu za henda haruma voti yabonge kwezi wananyasi wa party jua na mlamuhe na mpareze party politiki za hoa na nyanyi rihunda shawiri o siku ya bidiri seho pareni za kweli ritowemba ezini ba kongre na wehansi koordinasyon kazitsina mradi wananyasi wa party jua erisala inu tijaba nunjeni mbesheni ni mwambie nukana stop dingosi bari lemewa no inude party kao haina mwanamkomori nge harumwe party jua kwezi watukufu yo wajibu njenrongoze emadhuamana wa party jua ni mwambie ukana wana matataliano kwa timafaka haukaya eke mwanadamu ndo hii haruma voti izo ndongoza ndrabo na tsena banu na mdiwaze ya ukana tournante ya 2029 izo ndrabo kabana uka tournante 2029 ekanga bajoka uka tournante ya 2029 azali abo ekazali katswenda wae abongu tsorenga mndundaye ngeba nuze coordination neze kongre za party jua zinza hindi haukaya mruka na shiunga ngemrajo wala marindi emarindia ya latsiwa lelo inunga mwanao bahanusambi ya hondrabala yo bahanusambi ya hondrabala party juanga siwa kanari fanye kongre au rire hensi coordination au siwa nruwa hunda na mna ya ukana ngebidio rihunuwemba ezini
mwanadamu yese bonsi yodo wakati parti jua mjohele wakana kolinga nyina parti jua kwezi wananyasi wa hii parti jua ebange karti radhi neze nrongo mrendao bangar aminio kana hii parti jua inu parti kangu na mamilita karna ujua hena wakati msoja mwende lelo inu mundi hebana mbwani yawe hansi coordination